Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, fujitivu Arnolfo Teles ZR sei la hetan azilu polítiku iha Timor-Leste. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika ba jornalista sira, segunda-feira loron 13 fulan Maiu, tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta informa, sidadaun Filipina, fujitivu Arnolfo Teles ZR, elejivel la hetan azilu polítiku iha Timor-Leste, tanba iha hela mandatu Interpol atu entrega ba justisa Filipina. Timor-Leste iha obrigasaun atu kumpre mandatu intensaun mai husi Interpol. Polítiku, buat sira-ne'e ha'u hatene. Direitu umanitáriu, direitu internasionál, direitu ba azilu, refujiadu, buat sira-ne'e ha'u estuda, taka matan ha'u hatene. Tinan 30 nia laran. Ha'u hatene sé mak elejivel, sé mak la elejivel. Señór ne'e la elejivel atu hetan azilu polítiku iha Timor-Leste. Nia iha mandatu hodi Interpol atu entrega ba justisa Filipinas. I Timor-Leste iha obrigasaun atu kumpre mandatu be de detensaun mai husi. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.